Ar ôl differu digon o ffwythiannau o egwyddorion sylfaenol, mae rhywun yn dechrau sylwi fod y batrwm yn datblygu. Ac wrth edrych ar y enghreifftiau yn fan hyn, mae'r patrwm i weld yn amlwg. Dau beth sy'n ei sylwi. Yn gyntaf, mae yna gysylltiad rhwng yr rhifau yn y cwestiwn, yn y ffwythiant gwreiddiol, a'r rhifau yn yr ateb, y deilliad, y dy by dx. Oherwydd, os yw'n lluosi y cyfernod yn fan hyn 4, efo'r pŵer yn fan hyn 2, 4 lluosi 2 yn 8, sydd yn yr ateb. Mae'r patrwm yna yn ailadrodd drosodd a throsodd. Enghraifft, cyfernod -6 lluosi pŵer 2 yn -12, a cyfernod 4 lluosi pŵer 3 hefyd yn 12 yn fan hyn. So dyna ni un peth yn ei sylwi. Yr ail beth yn ei sylwi ydy fan y gysylltiad rhwng y pwerau. Oherwydd yn y cwestiwn fan hyn mae gen i pŵer 2, x di sgwario. Yn yr ateb mae gen i fi just x fan hyn, sydd gywir yr fath o x i pŵer 1, pŵer 1 yn llai. Yn yr ail un fan hyn mae pŵer 3 fan hyn yn mynd yn pŵer 2, ac eto fan hyn pŵer 3 yn mynd yn pŵer 2. Felly mae yna batrymau sydd yn dod fyny dro ar ôl tro ar ôl tro. Ac y mae yna reol, dyn ni'n gallu defnyddio mwyn differu yn sydyn. A dyma fo. Os oes gen ni ffwythiant fel yma, yn hafolu rhyw gyfernod a, rhyw rif a, ac x i pŵer n, yna i differu, mae yna ffordd sydyn yn neud o. Be dyn ni angen neud ydy lluosi y pŵer n efo'r cyfernod a, i gael rhif newydd n lluosi a dyn ni angen lleihau y pŵer 1. Felly mae pŵer n mynd yn pŵer n tynnu 1. Nawr, gewch ni ddangos sut mae hynna'n gweithio mewn enghraifft gywir. Gadewch i ni ystyried y ffwythiant yn hafolu 6x di cubio, 8x di sgwario, 9x a 4. Nawr, os ydyn ni'n differu, hynny ydy ffeindio dy by dx, os ydyn ni'n dilyn y rheol fan hyn, peth gyntaf dyn ni angen neud ydy lluosi'r cyfernod efo'r pŵer, 6 lluosi 3 yn 18, a wedyn dyn ni angen lleihau y pŵer 1. Felly x i pŵer 3 mynd yn x i pŵer 2. Wedyn, os fi'n adio ymlaen, lluosi'r cyfernod 8 efo'r pŵer 2 i gael 16, a lleihau y pŵer 1, so x i pŵer 2 mynd yn x i pŵer 1, a wedyn x i pŵer 1 gywir ydy just x. Nawr, problem fach efo'r term nesaf, oherwydd dydy'r pŵer ddim yna fel mae'n cael ei sgwennu, ond mae hynna'n iawn, oherwydd x erbyn ei hun yn x i pŵer 1, ac yna mi fyddai luosi y cyfernod 9 efo'r pŵer 1 i gael 9, a wedyn fyddai leihau y pŵer 1, so x i pŵer 1 mynd yn x i pŵer dim. Problem fach arall efo'r term nesaf, oherwydd does gen i fi ddim pŵer o x, ond wedyn ddatrys yna drwy sgwennu y 4 yma fel 4 lluosi x i pŵer dim. Ac yna mae hynna'n golygu, wel, mae hynna'n golygu, dyn ni'n gallu defnyddio'r rheol indexa fan hyn. Unrhyw beth i pŵer dim yn rhaid rhif 1, so gywir, cwbl ydi hwn ydi 4 lluosi 1, sydd dal yn 4, felly dwi ddim di newid yn byd. Mae hynna'n helpu ni oherwydd rwan mi fyddai defnyddio'r rheol fan hyn, fyddai luosi'r cyfernod 4 efo'r pŵer dim, mae hynna'n dim, a wedyn lleihau y pŵer 1, mae'r pŵer yn mynd lawr o dim i -1. Felly, symleiddio, llinell nesaf, mae dy by dx yn sgwrs allan i fod yn, dwi'n hapus o 18x di sgwario, dwi'n hapus o 16x, x i pŵer dim yn 1, unrhyw beth i pŵer dim yn 1, so just 9 sydd gen i fan hyn, a wedyn does gen i fi ddim byd o'r term yma dweud y gwir, roedd mae dim lluosi unrhyw beth yn dim, felly mae'r term yna yn diflannu. Un enghraifft arall, beth amdan yn hafelu 12x i pŵer 5, adio 4x di cubio, tynnu 3x di sgwario, adio x adio 9. Wel, i differu, i ffeindio dy by dx, dwi'n lluosi y cyfernod 12 efo'r pŵer 5, mae hynna'n 60, lleihau y pŵer 1, 5 mynd lawr i 4, wedyn 4 lluosi 3 yn 12, 1 yn llai na 3 ydy 2, wedyn -3 lluosi 2 yn -6, 1 yn llai na 2 ydy 1, wedyn, y term nesaf, x ar ben ei hun yn x i pŵer 1, a mae y cyfernod fan hyn hefyd yn 1, os gennych chi ddim cyfernod, ydych chi sgwennu 1 yn ei lefo. Felly, lluosir cyfernod 1 efo'r pŵer 1, mae hynna dal yn 1, a wedyn 1 yn llai nag 1 ydy dim, felly x i pŵer dim. A wedyn, cofiwch, os gennych chi rif ar ben ei hun, fydde sgwennu x i pŵer dim ar ei olo, x i pŵer dim just yn 1. So dwi ddim wedi newid y mynd efo yna. Ac yna 9 lluosi dim yn ddim, a 1 yn llai na dim ydy -1. Tacluso fyny wedyn,
a dy by dx yn 60 x I pŵer 4, 12 x di sgwario, tynnu 6x, dwi'n angen sgwennu'r 1 yn y pŵer, ac adio jyst 1 x I pŵer dim yn 1. Dwi'n angen y term olaf oherwydd mae dim yn lluos unrhyw beth yn ddim byd. Ar ôl chi wneud hyn, dipyn o weithiau, mi newch chi sylwi fod yna batrwm hefyd y fan hyn. Os ydych chi'n differu rhif fel y 2 yn y top y fan hyn, dych chi ddim yn cael dim byd yn yr ateb, mae'r 2 yn diflannu, mae'r -9 yn diflannu fan hyn, mi nath y 4 diflannu yr enghraifft yma, a mi nath y 9 hefyd diflannu yr enghraifft fan hyn. A wedyn, os gennych chi derm sydd jyst yn cynnwys x, fatha 7x yn hyn, differu fe I adael 7, mae 4x yn differu I adael 4, ac felly dilyn yr unig patrwm, mi oedd 9x gwreiddiol fan hyn yn mynd yn 9, ac mi oedd just x fan hyn, 1x yn mynd yn 1 fan hyn. Felly mae yna fwy o batrymau sylwi fel ydych chi'n gwneud mwy o ymarferion. Ond gadewch I chi rwan gael cynnig ar wneud set o ymarferion. Mae'r cwestiynau I fyny ar y sgrin yn awr. Pwyswch pause ar y fideo, ceisiwch rhai o hein. Ac yna fydwch chi farcio'ch gwaith drwy edrych ar y atebion sy'n ymddangos ar y sgrin yn awr. Nawr, gadewch I ni wneud pethau bach mwy cymhleth yn awr drwy ystyried y ddau reol yma, reolau indexau o waith tygau i'r hein. Mi newch chi gofio fod 1 dros x I pŵer a, rhyw fath o x I pŵer a eto, ond pŵer negatif, -a, ac wedyn os gyda ni isradd arbennig o x, yr enghraifft os I a yn 5, os hwn yn 5 isradd o x, byddai sgwennu hwnna fel x I pŵer ffracsiynol, 1 dros a. Nawr, fyddai'n defnyddio'r rheolau yma wan I ddifferu pethau o'r math yma. Oherwydd, enghraifft yn yr un cyntaf yma, os ti yn hafel I ail isradd x, fyddai ddim differu hwn fel y mae, oherwydd sgynnu fi ddim pŵer o x. Mae'r rheol nath ni weld gynt yn defnyddio y cyfernod a ar pŵer n. Does sgynnu fi ddim pŵer n ar hyn o bryd. Ond os dwi'n defnyddio'r rheol yma rwan, ac yn gofio hwn yn ail isradd x, felly mae a felly yn 2, mae ail isradd x felly yn gallu cael ei sgwennu fel yn hafel I x I pŵer hanner. Ac os dwi'n sylwi fo hynna yn wir, yna wedyn fe dyn ymlaen a differu hwn, oherwydd beth sgynnu fi di gwir 1 lluos I x I pŵer hanner, felly defnyddio'r rheol differu, lluosir cyfernod 1 hefo'r pŵer hanner, I gael hanner, ac yna lleihau y pŵer fesul 1, hanner tynnu 1 yn minus hanner. Felly dyna dwi'n gael ar gyfer dy by dx fan hyn, hanner x I pŵer minus hanner. Yn yr un modd, yn yr ail enghraifft, rhaid fi wneud rhywbeth efo'r ddau derm yma cyn fi allu differu nhw. Trydydd isradd x ydy'r rheol yma eto, a yn 3, felly trydydd isradd x rhyw fath o x I pŵer treian, a wedyn mae gen i ffracsiwn yn 1 dros x di sgwario, felly yn defnyddio'r rheol gyntaf yma fan hyn, mae hwn rhyw fath o x I pŵer -2. Wan, mi wedi differu hein, gan ddefnyddio'r rheol nath ni weld gynt. Felly, lluosi y cyfernod 1 efo'r pŵer treian, I gael treian, a lleihau y pŵer 1. 1 treian tynnu 1 cyfan yn -2 treian. A gyfer y nesaf, eto mae gen I gyfernod 1 yn fan hyn, 1 lluosi -2 yn -2, a lleihau y pŵer 1 tro hyn, -2 tynnu 1 yn -3. Ac felly dyna ydy differiad yr ail enghraifft. Wedyn, yn y trydydd enghraifft, tro hyn, fyddai sgwennu 2 dros x di cwbio, gan ddefnyddio'r rheol yma, fel 2x I pŵer -3, ac yna tynnu ffwrdd 3, a nid ail isradd x, ond x I pŵer hanner. Yna, fyddai differu, trwy ddefnyddio'r rheol, lluosir cyfernod 2 efo'r pŵer -3, gael -6, lleihau y pŵer 1 I lawr at -4, ac yna lluosir cyfernod -3 hefo hanner, dyna ni -3 dros 2, neu -1.5 os liciwch chi, lleihau y pŵer 1, hanner tynnu 1, -hanner. Ac yn yr un olaf, mae gen I fi 5 isradd x, felly x I pŵer 1/5, a tynnu ffwrdd 8 lluosi nid dros x I pŵer 4, ond x I pŵer -4 yn fan hyn. Fe fyddai differu a wedyn, dy by dx ydy y cyfernod 1 lluosi pŵer 5 I gael 1/5. 1/5 wedyn y pŵer tynnu 1 cyfan yn -4/5.
A wedyn lliosur cyfarod -8 efo pŵer -4 i gael plus 32. Lleihau y pŵer 1 -4 yn mynd lawr at -5. Nesaf, dyma ni ychydig o ymarferion iddo chi, gael cynnig arlynt. Gnewch hynny ar darn o bapur, ac yna gwiriwch eich atebion drwy gymharu efo beth sydd ar y sgrin yn awr. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @Mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.